China Panglaba Paso, Masado, Lengam Sangam than the Lay. Mokuktusu, Sigli Chigli. Lukam do the Inapungangle. Angang by King, Tap Tari. Paso, Mamitana, Tanda Lishing Sing Piri. Machinda, Murumurum Swole. Kadaitano, I never hear it. Kadaitano, a mumba neighbor, language and silica lay between the power. Mumba, Nang Bukai the Lege. I wakal tabangam de Asiarga, Pakatpa, Takatpagaluna, Masado, Kappa Horakle, Mag, Turil Kumbalom Ladiba, Tazamagi, Masik Mangali Libato, Mamina Ure. Aing Sida, Magi Tentako, Tabi Nabakanasulati, Naitum Tokliba, Tazamatane, Paswat Awabasi Uriba, Adumangna, Mag, Aing Duda, one Sena Kangle, Sakna Wana Kangle. Aing the sit Benushina, Margaret Asopoma Pumduda, Tum Taxin Madonna, Masada Power. Aing Duda, Hinging, Paso the Cape. Kanakana Lege, I won't take on you. Kanakana Lege. Asuna Ningamtana, Paso Nakablagua. Amunba, Yumadugi Manunda, Sansa from Lauduna. Aing Lubang I do not labor. Lukoe Madi, Mangolza. Tinta cola dutare. Tinta call dutare, Anido. Tumin Tasinduna, Natum Terrubane. Amu, Moment no my single. Anido, me dark in Imatago. Lona to me, Murumurum Sole. Itau Lukoy. Itau. I need Ariba say, Itau Sutabra. Hoita Itau, Karimatono, Itau Mongolza. I ain't getting tacolse. Makol Sigi High Rudi, Nasik Makunga Dumdagin, Malum Kudum Liduna, Purlibase. Itau. Togi Musira. Kadai the Gunita. Nasik Makungi, Asiba Tawai do money. Taza de data. Nasik Makundugi, Tawai or money abde. Tawai or Gabu, can view, Kanakana like I do not, Quilla Kudra. Come data. Adumadi, Adubu Makti, Ahingmanate. Asiba Tawaine, Matata Boyramni, Hoi, Adusum number. Ahingmamibu, Magi Masak whenever. Toshinaba Lang Takwa, Magi Lang the Tubasini. Mana Kapsiloption Nerga Kaya the Hiraba, Magi Mata. Magi Hinobi Sajan. Asida Kapsiloption Ribase. Moala we have nate. Ita Karasu, Tasina the Batamsi. I ain't seen a loiding, Natum turn of a dosi. Asumna Mangolza Madi, Lukoidi, Tanatan, Tashinadre. Tanning was Paurude. That Heba, Tawaidui, Mayani Kaladuna, Anido. I ain't the Wuloki Bidena, Tumtakre. Somdana. Nasik Makunchida, Pasona, Tentakol Naiduna Cup Libido, Kananasu, Takiba later. Lamtagi Tangzagoiba, me Amba, Dumna Cravane. Mato, Ahing do the Magdi, Aribanusha or Honkre. Somdana Kamdori, Tangjingi my moody, Maim de Yoduna, Masapumba, Akiba Natasinduna, Ningaiden Tumtakre. Somdanamu, Long Machintumba, Sabalushin Ginaduna, Lapungaibido, Magining Bakai, Maringi and Balabana. Kong May and Kong Anbasu, Mark Darle, Aduna, no Andor have a Mark Kangle. My Bedu, Sauruna. I know him tum the Munkai, Marbulak Mangaiba. Long Machin Tumba Sitabu, Lushilaba the Idana, Aduga Mana, Lak the Bungamaneva. Yen Kong Hanbatai, Kangi, Mark, Nashi di Lare. Mirak Michinti, Miki Tiuna, Mopun Sido, Lelagadabri. Minai Machadina, Minai Tabakuto Hectoradna Lamta Tangjani, Aina, Aduk Fajana Lak the Baya de Hariga, Kaya the line, sit not to river. Kangnima, Ainaktana, Lak the Lakison, Tabakto giver. A seeker than the Maibido, Wakanumite Numite, to me, Pumungna Dunale. Asumna, Dam Tirabalam Tagi, Ahan Tangja Ahindo, Lushinkre. Matangi Numini, no Nalakwa. Taba in Kangsa Torapa, Mui Karadi, Nasik Makonda, Kappa Lawu Komba, Honaragle, Irang Langi, Ayukaduda, Somdana, Lukoya Madi, Mongol Zasu. Kapnava Launaba, make up miracle Marakaduda, make up Toglade. Mongol Zau, Lukoya Nido, Awaikum Tonare. Ita, Tabro. Amukam the Launabagi, Makolse, Hoita, Tai. A hing the Gain Doctana, Nungan Pau, Tamna Zalo, Mandi Dita. Kuti post king bagi makul sutai. Adudita.
ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯅ ꯆꯥꯏꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯁꯣꯠꯇꯣ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯠꯇ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯦ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯄꯁꯣꯠ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯨꯏꯇꯪ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯊꯅꯝꯂꯦ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯄꯁꯣꯠꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯏꯃꯣꯆꯥꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯒ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯕꯅꯦ ꯏꯁꯤꯁꯤꯒꯩ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯣꯆꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯇꯝꯂꯦ ꯄꯁꯣꯠꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯆꯤꯟꯗꯅ ꯄꯁꯣꯠ ꯄꯁꯣꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯩ ꯏꯃꯣꯆꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯦ ꯃꯥꯏꯃꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯄꯁꯣꯠꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯊꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯖꯥꯎꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯈꯤꯕ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯈꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯄꯁꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯀꯜꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯩ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯏꯔꯩꯂꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯆꯦꯟꯊꯔꯦ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯄꯁꯣꯠꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯂꯧꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯋꯥꯒꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯏꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯙꯔꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯈꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯕꯩꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯏ ꯅꯦꯛꯂꯨꯔꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯡꯖꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯨ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯆꯤꯟꯁꯨ ꯃꯐꯩ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯗꯧꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯡꯗꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯊꯥꯖꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤ ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯏꯄꯣꯝꯂꯛꯇ ꯇꯤꯜꯂꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯃꯔꯣꯟ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯁꯣꯠꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯏꯃꯣꯆꯥꯅ ꯃꯩ ꯆꯨꯅꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏ ꯃꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯅꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗꯨꯋꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯝꯇꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯣꯏꯔꯦꯈꯟ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯂꯦ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯣ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯏꯅ ꯆꯨꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯁꯤꯅ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯊꯣꯛꯀꯩ ꯆꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩ ꯆꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯩꯗꯣ ꯐꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯗꯨ ꯆꯨꯔꯒ ꯃꯩ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯕꯩꯇ ꯍꯩꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯕꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯩꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯆꯨꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯩꯗꯣ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯅꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯏꯔꯣꯏꯒꯗꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯆꯨꯈꯠꯂꯝꯂꯒ
निंग बकायब इमोचा लेकागी नहा खरन थेम नौदुना मयूम यौनब पुरकले मीबुदी अदुम खरा लेहौरे खुंदुगी नहा अहल खरा पोलोइबदा थवा यावब खरा मी खरा खरा हनख्रबदुददी मचिनजाक वारकप ngamdaba नहा अहल खरदी कदाइदगिनो यू लौरुरगा पोलोरिब मंग नाकंदुदा यू थकपा हुंगनरगले इंगे इंगले नोंग चूरे नोंग चूबदुदा सागतना बायदुना थकपा हुंगनरे नोंग चूबगा चंगदे युगी मयाइदुना नोंग चूरे असिबो पोलोरिनि हाइदुना तौरिदो नातैमा इचा चाथे बैतो ओरिबा अहल हाइतोइदुसु तौगदबा मथौति तौददुना नहा अहल सिंगदुगी मरक्ता चंगसिनदुना यू थकलगा सानै यू नेबदो यावदुना ले कल्लिदा युगी मयाइ अंगकपने हे यू नंगी मतिक मयाइ धर्म कर्मगी मरी लेनबदा नंगी फिदा अमा याम चावना नसीगी खुनाय अमदी चनबीना नंगीदम मफम चावना कंसिनदुना थंबीरे नोंसु फुदे थोकैजुइ पोलोइब यावरिबनि तौरिबदो युसु हाइजिनखे ngaure lakna phanaba ngamdana adubu gyan taba naha ahum amadi yaure atai singduna tawribado mitnare tasingna mathak thongba singa ngaktaga oire makhoisu wahi amata phaw hek haiba ngamlamde tawribado nongna kanna chubuga poloirini tawribado singsu onthokna yamna changkhre naha ahumdo poloibaduda masa pumado tap tare wabana pasotki asibak changdugi mathakta nalliba singsing ado masing yamdaduna tapna tapna sum machet makai oina sakpa horukliba yanglengi saru asakpa singado tamna tamna konkhatpa horakle utup atupnadi nalli haijababu kaya mathongdi chadre tawribado naba matadre poloiriba pasotki asibak changado onthaba yaba phibam amada lei naha ahumda thawai yam wana asibak changado maithaktagi ontharaktanaba kanna honari somdana yungawa singdugi marakta ama anidi sansaduna chatpa phawu yawnaragle onthokna wanasu पोलोइबगी थौदो लोसिनब होनरी अतैदुना खोइजंगदबदु उबदा खोइदौदि थिले नहामना तादा सिंगसे कोनदौ मानद्रे सिंगसे खरा थरांग तौबिगद्रा युंगावबो मन खुमे हे हौजिकतु कदाइदगी सिंगनो नोंग मरक्सिदा याना याना बसिलो नादुना मदु चनब यारोइदा तादा पोलोइबसिबु फागी फरांगदौना युंगावदुन मखा तारे पोलोइबगी मतंगसिदा नहा नखुइना करिमता खंगोइने हे याना याना बतो ngamnaba hekshilo asumna ngangnari pasotki asibak changdo maithaktagi poplauna onthare masadu ikon konduna saru sayangakta mamai juchu chakli chakli koki sarukto makhong makhutki saru tang tangduna unsa makhaina chakpu loirakpagi matamne asibak changduna maithak adudagi poplauna tarakpa mayamdu kiba thakatpa pakhatpaga loinana ngayakti kaiduna chel na humdudi mihul thawon chakatkhre adugi sumatakta naha ahumdo pasotki mataududa nungai jaramde ngasaina singsingdo khara yamna thorang tawjaram labde asumna tarum lekhanbada amuk chek nungai jade adubu nga afinga payone kiduna chenthok luragasu mai phibam maduda asiba ngaktoina hundoklaga thanambadi yadabani amuk chensilagle asiba changsingdo yungawba yuthakpa kharana humai makhok amadi mithin chaiduna kolaga maithak ta hape पोलोरिनी तौरिबदो ओंतोको फिबम अमने नहा अहुमदुदी असुकी मति अकीबा मसु फावे निमित केसु तासिलकवा मंगम सिलकवा नंगरोरि मतागो जब जब समजनदुना हौजिक्ति सिंगल लेतबना खुत्ता सिंजंग पाय युंगाव सिंगदुगी मरक्ता थोमना असीबदो कीबगा खंगदे चप चप यानदुना मयुंग दलंगसिल सिंखरदुदा सिंगु संपाताबय असीबदो पोलोइबो लोसिनग्र युंगावा बाइता ओइ बाइतोइदु मंग थोंजु थिंगलमदे मादी युंगावा हेमन खिबना युगी मेयाइदुना बाइता मोइबगी थबक थोरमदुदै नाथाइख्रे संसारगा बाइता ओइ बाइतोइदि मा मारदुना चतख्रे अतैसु युंगावरि ngori तुरेलोमदा अममबदुदा कुम्बा किदुना मयुम यौरगा इरु माइथजरगे खन चनाख्रे ना अहुमदुदि मथाइ नुंगाइजरमदे मचिंदा पेंदबगी वाकने सोलिबा अखोइ खुल लेकाइगी अहल सिंचे ओंथोकपने असुक याम फत्तबसिबु असुमना पोलोइबुदु लोइदुना मयुम मकै पांगनख्रे चौराकना नुमिदांगी पुंग 8 मखाइ खरा हेलगले इमोचादु नोंग मरक अदुदा खुत्ता चिंजंग पाइ नासिक मखोंदु तमना लाए अदुगा असावबो मग लोइनना
ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯨꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯣꯆꯥ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯁꯤꯛꯁꯤꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯥꯁꯤꯛꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯅꯪꯇ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯨ ꯄꯥꯏ, ꯅꯥꯁꯤꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯌꯥꯟꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯣꯆꯥꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯋꯦ, ꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯍꯜꯂꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯄꯤꯌꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯒꯅꯨ, ꯄꯨꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯄꯁꯣꯠ ꯀꯩꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯕꯜꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯩ ꯃꯩ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯏꯃꯣꯆꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯊꯣꯛꯀꯩ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯨꯔꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯩ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯅꯒ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯥꯉꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯣꯆꯥꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯦꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯤꯡ ꯍꯤꯡꯅ ꯄꯁꯣꯠꯄꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯄꯁꯣꯠ, ꯄꯁꯣꯠ, ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣ ꯄꯁꯣꯠ, ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯄꯁꯣꯠ, ꯅꯪ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣ꯫ ꯃꯤꯒ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯪꯕ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜ, ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯔꯛꯂꯦ, ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ 13 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫